Also, una dey fine. Help me to share, my people. Wa gume share video now. Yeah, man, why get wetin happen to this our sister Itohan? Una know am. Itohan, that is Itohan ni no we film. Itohan Igbinidu. Una know am na that Edo actress wey dey do film. Ha! My brothers and sisters, but some people, dem too wicked though. Some people too wicked though. I go show una the video. As I see am now, say me I still bring am come. Some people too wicked. Una know say this girl, she dey do her thing for there. She get store. Eh? She dey sell many things. Sometimes she dey even dey put am for live video if people wan buy. If una see wetin dem do for the store, iya wa kpole, dem wipe everything comot, nothing dey again. Dem wipe everything, nothing. Dem no leave anything for there. People are bad. Now this one, this girl take dey manage small small. Huh? Na make na yakara live oh. This girl dey do her thing. Why people dey wicked like that? Why dem get evil mind to do and to do person thing like that? Person wey just dey come small small, dey do her thing. Just go his store, dem no even leave anything. Iya wey no ma gbama woko anyway, na so Benin can take am make parable. Na person wey know am, na him do this thing. Na so me dey talk my own. Because before person wey no know somebody come enter inside your store, remove everything. Ah ah. Na person wey know person, na him dey do that kind, na him go fit do that kind thing. As I see the video, my brothers and sisters, the thing touch me. Because if I dey see person wey dey try to move her life go front, I go dey love and go dey strong go. But doing this one, nothing wey dem leave for there o. Nya wa hio hio yere to. Because of wetin? Nya o no dey your sa. My brothers and sisters, una help me share this video. If una get any way wey una wan take help this girl, please do. Na our Edo sister. You can do, you can contact her. Na Itohan na be her name. Itohan Igbinidu na take dey for, na take dey for Facebook. As I see am, the thing pain me really. How can you do such a thing to somebody wey still dey manage? Dem no dey see Buhari o. Dem no dey see all these big big people. Niya bunya no. E still get one certain time wey dem still do one woman like this. Dem go the woman store. Iya na finish any ya fefe no me store ni. When dem dey do am, dem do am like say if you wan go put your hand for, if you want, you know, go do make you know. It's bad. It's very, very bad. I feel for her. The thing touch me. For real. Maybe most of una never see am. I say me I carry am come here. Make una see wetin person dey do to other person. No matter wetin. I no believe say she dey owe person. Even though say you dey owe person, you just go his store. Just go everything wey dey inside, just pack am. And una know say sometimes some people dey go buy something, go leave you small money. E go say till I go pay finish. How she wan take pay everything go? How she wan take pay? Make I show una the video. I beg, I use God to beg everybody. If una get anything to help her, una beg. Eh? She no tell me make I ask anybody for help, but I just do am because as I see the store, dem no leave anything for there. Make I show una the video, make una see am. See wetin people dey do person. Una see wetin people dey do person. How dem take come my shop, come rob everything. I just dey say make I enter store now, dem open my shop down, zanzan everything, pack all the goods, everything wey I get. Both the goods wey customers don pay for, everything, all the bed sheets, all the jewelries wey I dey sell, everything. Dem pack everything comot. How people dey, how dem take dey sleep for night? How people take dey sleep for night? Dem pack my gen, pack my fan, pack everything. How dem say make person take start? How dem say make person take start for this one wey I dey so? How person go comot for store, come back to store the following day, go come now, come see say dem don rob am, dem don pack everything comot? Eh? Well, how dem say make person take start for this one? Dem no know how person take get money wey take buy things for the shop. Person go come, e go come pack everything. Go pack everything. All the bed sheets, all the bed sheets, all the chain, all the wristwatch, everything. Na God na go judge all of una. Na see, na God na go judge una. Na God na go judge una. Una no get peace for this life una come so. Na God na go judge una. Dem no get peace. The goods wey customers don pay for, how dem say make I take pay put? How dem say make I take pay put? So na wetin you go do na be that one. Just no be to cry. No be to cry. Dem say Amagba, e no go cost, if e too much, e no go reach 5K wey dem go collect. Dem say the place dey for Amagba, you go still come rob. Me, I know say na all those aboki wey dey around. Imagine Aboki wey dey around. Na the time that girl do na, e do am na, dem show am the face. Na dem come take pick the people. As dem pick the people, na the people come fit go escape. Those things fit dey there, dem fit never sell am. If dem sell am, dem no go, you dem sell for day. Dem go go pack all those things for you. That one is better, no be cry. What tears wan do for you? You know how e don happen. Only that solution, na solution na you go dey find. No cry. All those things, na who come pack am, dem take pack am. Dem go come, you go see them. When dem take sell, when dem don use police, when dem take sell, All of them, dem go come carry all of them. You come pick, both the person wey buy, dem go pick all of them. Na so. But you no tell anybody wetin you wan do so that dem no go run comot. Na The goods, the ones wey customers don pay for, wey be say dem wan go carry. Oh God. Na God go judge them. Dem go see am. Dem no get peace. This life wey dem come so, dem no get peace. Dem no get peace. So how dem take dey sleep for night? Come go pack things wey dem no put for person shop, break shop, enter inside, pack everything. Dem don wan get men to come meet me, say the security na go kill am. Come dey tell me, you know, he never first see say na the security say dem go come organize am before. Ọgbẹ ọwọ agbọn. Get men come meet me, dey tell me say security. Which kind English I wan speak for people wey don make payment down? Pack all my generator. Dem carry, ah, God. Oh God, na go judge all of them. Abeshe ya ni, abeshe ni. Iya pack, iya, ah. Oseloba iya judge wa o. Una no get peace, una see am. Even fan. Dem first do this thing 2 days to my birthday. Dem first do am. Dem first do this thing 2 days to my birthday that day. Like, dem try to break enter the shop before. So as dem just tell me, now just come, I check am, dem no fit enter. Come double all the keys again. Come double am. Eh? If I know, I for don pack comot na. I just feel say, okay, maybe if my rent expire, my rent never expire, I'll just carry the pack, dey comot for the shop. Now dem come again, I go pack everything. Una no know as person take open shop. Una come here, come pack una head. Shebi I pack everything. I no talk much. Na God na go judge una. Una no get peace. Una see am. That peace, una no wan like get am for this life wey una come so. Where person wan come take start? Person go come start from square one. Guy wan take start. I wan pack comot for here. I no fit stay here again because definitely if I stay this place again now, they'll still come back. If they see say I stock everything again, they'll still come back. I cannot stay here. I no fit. I no fit. Na so they first still cut all the wire wey they take connect gen, cut all the wire, all this line, all the. Let me no connect that gen again since February come, and they come dey bring light. Let me just leave am. I wish I know. I for carry the gen kukuma go house, but I get gen wey I dey use for house. This one na the one wey I dey use for store. I no carry am go. Ah, God. No, I no know. I no know. I no know. Oh God, oh. Which kind thing be all this one now? Eh? So you just dey, you fit sleep for night. If no, umazi go jo me no money ya mi go no ya ke store. You just come, you come break and enter, pack everything. Everything. They pack everything. They no. Which thing they leave for here? They no leave anything na. They pack everything comot. Both the ones wey people don pay for, wey I even keep for one side, they pack everything. Which English I wan speak for the customers wey I keep goods for now? God na go judge all of them. Make dem no worry. Na God na go judge them. Na God na go judge them. Because I try dey tell you, all this one now, wey we dey arrange now, say security, you go still see Judas Iscariot, he go say he no go pay. Why una no fit arrange am before? Caretaker, why una no first arrange am? Na today una wan come dey arrange am. Why you no fit arrange am before they see Judas Iscariot for there? Wa ma ka arrange am. Enya, enya, we mi nya, une bon wa arrange security. They see am now. They see wetin. Umaka beg enu ya arrange eh. Iya pack me for ne before okay wa arrange eh. Since last year come, e no reach the one thing arrange something. Person wan come carry stuff on my own, or they lie up and down, they talk say na so, we security is short, security is this, security is that. This man no fit talk say he never dey see am. That hairdresser wey dey the end for that. Okay, you know the way that woman dey talk am just now. Say they don go, that one just new come. Na this year that one come. They go break that one shop. Me no even know. If I know, I for don pack, for don pack. Me, God, I no even know. Na when this woman come dey talk am now, say before this my own happen so, they don go that woman shop, that girl shop wey open, wey just new open salon. Don go pack that one things too. And then one come dey talk say, the security this, security that. You wan see Judas Iscariot. The girl luck say me, I no wan stay here again. If I wan stay, I no go pay. Me ni ya do damage. Me ni ya pay ya me gusi na ya ya. Oh, ma no ya store, ma he cannot pay ye gusi ni. Me pay ye store. The girl luck say I no wan stay here. They know how much I wan return for goods like this so. They know how much I wan return. That day when we count this bedspread, e many that day o. E many na. Even all the duvets wey dey. E many na. They pack everything. Carry my gen. Carry. Ah, God. I dey change. When me sheni rokpaba ni, abi ice ni ni rodo we me sheni rokpaba. Yeah, all these ones wey even dey all this place, they pack everything. This one wey no even, some no even good inside. They pack all those ones wey I put for inside carton wey no good. Ojo worry yan wey yan via yan, they no get peace. No even leave one single thing like this, okay, make dem still leave one thing. They pack everything. Wey yan via yan, Osanobua se yan. Come here, come dey tell me security. Make we go kill you there. They say make person take stand. Ah, ah, I wan take gather money, come take go market again, come begin dey, ah, God. How I wan take start? How, how, how? I never even return, I never even return the ones wey people don count, so I need to give them the money back. I never even, ah, God, I don't know. I don't know. I wish say you don still sell. Then you go see how I take join, take go market. This one na nothing. I don't need go market, nothing. They pack things, pack things, comot. Where I wan take see money I wan return give people? Or go see money I wan take buy things for the shop again? Where? Come here, come dey. My people, I go put the link of the video for there. Abeg, if anybody get any help for this our sister, if he contact am, no be say she send me, I just see am for social media. I feel her pain because small girl like that wey just dey build her life, e no want make e go thief. E no want make she go do wetin she no suppose do. She open her store for there, dey do her thing. They just enter, they no leave anything. Na here wey she dey talk am, pack A to Z, where she wan for start. People wey give am money, how e go take tell them? Una know say this money of a thing for Naija, dem no wan hear. Since dem come thief you, dem say dem no care. Give me my money. I pity this our sister. E pity eh. So na make me bring am come. So if you get anything to help her, my brothers and sisters, I go put the link for the video. You contact am direct, okay? Nothing too small, eh? For her to start again, because e no easy. They don't leave anything. They just inyawa vieya. Na here just now. Even generator inya kwen. It's very bad. All those people now say something happen to them. People dey cry, hey, hey. You know, they no know say na wetin they use their hand take do. Na e cause am. Person wey just dey, wey e dey strong o. No be say na person wey still get money o. Eh? Fear no dey let them dey reach people wey get money. Na God go help our people, eh? I pity am. So my people, God bless you. Thank you very much. I go pin her for there. If you get anything, you can call her direct, okay? Even 10 euro, 20 euro, she fit manage am. Maybe fit give people wey fit give am money before dem come dey fight am. Una know the way wey dem take dey do. If na can go, aya go ma kun. If e still big o, so na wan donate for am. If she still cry come and say she need donation, if I still see the video, I go still bring am. I just see this one, I say me I just still carry am come, okay? One love. God bless you all. Bye.